Meɖe fu edze asi ŋutɔ. Gake míkpɔ be fifi like ya e e mi le music wɔ viɖe viɖe viɖe. Eye míkpɔ etsa be enu gã ɖe le mɔ dzi gbɔa ye ke nye album ni ya tu ɖe ƒo ɖe ɖeɖegbe. Gbe ko nunɔ e todzinɔlawo dzi be yewoase yewoanya album ɖe wo title ɖe kple fi kawo yewoate ŋu kpɔe le. Ok. Eh, abe album ke oya album oya no nyita me wo I have a lot of songs. Ni me ka jo gba ni amela sunu gba je 50 60 70 ya ni maka do. Take o be music without promo. Yeah, sure. Akɔ wo music kɔ da ɖe teƒe ɖe woe si ke be wo ma tɔ promote yo, ma tɔ wɔn ɖeke tso ŋu la. It has been a problem. Ta me kpɔ be woe me da asi le hawo ŋu ɖeɖe be ma arrange ɖokui nyewo one or two ways me kaka ma arrange. Ta babe ye ɣeyiɣi dzidzi ɖe be nyi mi dzi arrangement wɔ na album album wɔ title nye The Rising Sun. Eye no nya be The Rising Sun tsɛ egɔme be agudze. Agu ya nyi ŋdɔ. Kana agudze yi The Rising Sun. No de gɔme ɖeɖe koe mi. Album full album ye. Ake hawa me 11 ne le dzi. Intro wole ha susɔewo le wo yome. Wonye ha 11. Eh, mewɔ ɖewo le gɛ. Amia mi do ba Accra. Abe ha eve sɔŋ mewɔ wo le Accra. Eh, engineer ɖeka ɖe le asinye le kpeve have side. Tse atse yi one good engineer yi ta la. Atse wɔ ɖe kafi scanty le kpando gbɔ me. Atse trɔ asi le susɔewo. Ta yi ha ya mewɔ woe. Eye wo pete wole streaming platform tse wole out. Eh, Audiomack kɔ abe hindrances vi ɖewo wole me ta ye Audiomack tɔ me approve yi ka ɖo gake no yi ɖe streaming platform ɖe sia ɖe ke YouTube, Facebook, yi ke pete no yi ɖe social media platform kpɔ ye. Ta eya nyi agudze album eya la ele ready. Ta no ge ɖe platform wo ko adzo kpɔ anɔ stream. Eya tse la kpa. Oh, okay. Ya, eh, todzinɔlawoe ehawo do agudze The Rising Sun. Edo ele streaming platform wo dzi. Enya nyea fifi like me le tɔnye tsɔgbe ɖo. Miatse mi dze agba miava stream ha la ne mi kɔ promote mia nɔviwo follow mi follow yi. Eh.